Dam maw Zomi mipihte, tuni-in ah ZFU PDF Zoland PR team panin ah tu laitaka i Zogam a thupiangte le online a thuthang tuamtuamte tawh kisai PDF Zoland panin ah piancai mu Sia Robert tawh tuni-in ah tawmvei dotna le dawnna ahi zongin ah kikupna amau lam panin ah PDF Zoland ground lam panin ah amau kencianna khat dong nuam ka hih manin ah tuni interview Sia Robert tawh mate. Sia Robert pen dena ka cih danin ah piancai mu ahihna tawh hong dawng ding suak in ah lungdam mahmah hi. Sia Robert na hun nong piak. Aw le, lungdam mahmah hi le. Tu dena i cih danin ah tu laitak bel thu zong a piang takpi zong tampi tak om, tua ciangin ah online tung panin ah ei mai muhna tek zong ki-at kim tek ahi zongin ah a diakdiakin ah ground a Kawlte pau le a chini man maw, tua tawh kisai in ah tawmkhat ken kong mimal in ah kong dotnopna ahi zongin ah tua ciang ken online panin ah ka muhte na u ground a zong na etkhak loh zong om kha ding ahih manin ah tuate tawh kisai in ah mipite tuni-in ah midangte i gensiat nopna hi lo in ah mipite in a telkhelh loh nadingin ah i gen nopna ahih manin ah tuni-in ah a diakdiakin ah online ah tu teng minthang mahmah Tedim lam hih Laitui lam kikamna pawlkhatte in ah a min sel a ahi zong om in cin pawlkhatte in ah PDF Zoland in ah CNA, CNF te tawh kipawl cih tawh kisai in ah hih pen mipi in ah a telkhelh loh nadingin ah no inn lamah PDF Zoland panin ah mipi galkapte koi dinmun a om cih tua tawh kisai nong gensak thei dia Sia Robert? Aw le, aw le, ngah mai. Tua vai tawh kisai a CNA te le a ZRA le kikapna tawh kisai a tampi bel hih PDF Zoland kici maw, hi la tamzaw pen line tung pan hi la. A taktak ahi le a CNA te vai tawh hi zong a ZRA le do khawm ding vai maw a dika pen hi la. A tuate pen line tungah ci mai leng hih pawlkhat thu thei lo pawlkhat ahi zong mi gen khempeuh a um ahi zong a diakdiak a bang hi le Facebook a minthang mahmah Zogam pau a cihte pawl bang hi le amau bang ei mite, ei Zomi mipite khemkhem hih lam bel hih ei ground PDF Zoland lam pan bel a mipite theih dingin bel gen nuam ing. A masa pen in ah tua vai tawh CNA ten ZRA le ten a do vai tawh kisai a PDF Zoland ten an nuansak, khuanu khuapate an nuansak cih dan thu, khawng thu kisai in ah a taktak a a tua vai tawh kisai a PDF Zoland in ning khat zong thu khat zong bangmah vaihawmpih lo. Tua vai tawh kisai a PDF Zoland in kikap hi a cih bek kithei in ah a vai teng khempeuh zong bangmah kithei lo maw. In ah tamzaw hi PDF Zoland in thautawi pawlkhat le khat kidona kuamah panpih lo hi. Tua khit teh hih PDF Zoland tawh hih Chin in hong kiphuai khit ciang hih tulaitak myo teng sisin hi Cindui myo cih pen nasia mahmah in ah tua lam tawh bangci dia hun kipia zaw hi cih mipite theih ding gen nuam masa. Lungdam mahmah hi. Tua tawh kisai in ah dena na gen kiau pen ei a diakdiak a nidang in ah CDMC in te khawng tawh Taingen cih khawng gal kikapna tuamtuam a kituai ngei. Ahi zongin ah Chinland Council hong pian khit teh a tuam tek kihi ta maw. Kihi ta in ah mipi in a tel nadingin ah ei i kipawlpih kuate hi a, a diakdiak in ah hih pen i kipawlpihna tawh kisai in ah statement khawng i thoh teh Kawl lai khawng tawh kithoh zaw i ciang a, ei pau in maw, ei kipawlpih kua teng hi a, Chinland Council lam a kua teng kipa a, i Chin Brotherhood lam a kua teng kipawl cih tawh kisai ei pau in nang nong gensak thei lai dia? Aw, tua tawh kisai le hih Chinland Council lam ah hi le ei Zoland pa lo, Zoland le CNDF le CDF Mindat tua khit teh Mara cih tawh, tua khit teh Kanpetlet lam cih dante pawl in ah tua Chin ni nang teng Chinland Council lam ah ei mi ahi le CDMC te hi zong, PD te hi zong tuate pa hi maw. CDF Tonzang te zong maw. CDF Tonzang te zong hi mai. Lungdam ei, tua tawh kisai nong gensak in. En tuate tulaitak a tua a diakdiak in ah i commander pipa tua ama min ngiat zong kigen mawk in ah, tua ciang a tua tawh kisai in ah i cih dan in ah a nuansak a cihte pawl maw, online a lai ki-at in ah a min zong a kician a gen ngam lo pawlkhat hi, at hi lel in. Ahi zongin ah a thu in ah Ina i cih dan a, Gideon in ah lampi in ah cih khawng maw. In hih ZPCC fundraising khawng ah mate, amau sunga thugen pawlkhat in gen baubau mawk ahih ciang a, tua tawh kisai, commander pa lah man lah ahih ciangin a, tua tawh kisai nang muhna nong gensak thei tam? Tua tawh kisai ahih leh a dihka bel tua galvai tawh pen a nidang pek a hi, ci mai leng hi ei Zoland pen, Zoland le a zera le ki-etkhialh ding a maw, tua pen gamdang pan hi zong, leitung pan hi zong, supporter te khat le khat in hi, CNA tawh kipawl hi, tua zera le do zong CNA te in a khat hi a cih pen a phuaisia hi nawn lo a, hi a commander min nangawn a lo pen amau a thei dan a dan gen ila, amau bang ci leng, gal lam pan ci mai leng tua le sia ci ni ai le, hi a khat le khat thi khai mu om maw. Tua hang zong ei lam pan, ei i supporter lam le ei mi khat le khat ki-etkhialh nang ahi zong, tua khit teh supporter lam khat le khat a ki-etkhialh na hi zong, ei Zomite man kap hi ci dan a. A yang a Zoland bek pen a Zomi a pa hi lo in a hi, ci mai leng PD, a CD, Sin te pawl ci dan khong zong amau kihel veve cia maw. A yang a diakdiak a bel Zoland limlim bel tua minam kipawlna bangmah a pa ngiat lo, kihona zong om lo ci dan hi tua. PDF Zoland, ZFSU PDF Zoland pen tu laitak a ei a ding a haksat mahmahna khat pen bang hiam cih leh, hih Chinland Council le Chin Brotherhood pen a tuampi khat hi na. Tua banah ei Zomi sung veve mate, ZRA te khawng om in, tun tua a kikap diakdiak, tua tungtawn a tuni zong a kiho thei hi teh. In a ZRA tam lamte in ah ei pen C lamte tawh kipawl ci, a C lamte in lah ei ZRA tawh kipawl ci. Tua kawmkal a bang ci dia, hong kilumlet, hong kisuan suak in ah, tua tawh kisai in ah mipite tungah bang vaikhak nopna na nei a le tua tawh kisai maw? Aw, tua tawh kisai hi le pen, Chinland Council ahi mau pen ei, CE lam kithuah thei maw, ahi zong yang bel a kipawl hi lo, amau khut nuai a zong a kiom hi tuan lo. Tua hun lai khong bang hi le, ZRA lam hi zong in pen, CNA te hi khut nuai om hi uh teng ci ci mah uh. Tu ciang dong ci lai uh ci mai leng maw. Ina ei lam pan zong a ZRA te tawh lam kiton theih tuan lo hang pen a kikal hi kei hang ci dan a zong, a khat le khat i a kidona kikal a ei bangmah pau in lo ci dan. Tua dan in tua mipite tungah gen nuam uh. Hi mai tua, siang gen mahmah leng bel, ZRA lamte zong mate, no Zomi hi nawn kei uh teh a cih zong kici thei lo. Zomi cih pen i sisan tawh a kithugen hi in kua a cih zong hi lo ahi manin ah mate. Tuni in ah a diakdiak in ah, dena ka gen dan in ah, hih ZPCC te online fundraising khawng ah mate, a muh bang ua a gen phauphau te pawl in ah hi thei leh bang pan ah a muh a tel sitset uh hiam cih tua kipawlna min tawh a gen uh hi mawk ahi teh, hih tawh kisai pen amau lam panin ah nidang a a kizang mun mahmah evidence i cihcih mate. Tua om, hong lak thei uh ahi leh zong mate tuate pen, tua tawh gen pah, lak pah a gen ding hi in. Tun lak thei, hong lak un cih ding a lah ei lam pan a, a tua ci kihi lo mawk ahi ciang maw. Tua ahi ciangin ah mipi pen tua dan khem ziauziau na tawh i mipi, i Zo mipite pen thu ahi lo lo tawh, i hai bawl loh ding kisam mahmah ding cih ken tua hong behlap nuam ing in ah. In online a min sel ahih kei leh a tuamtuam tawh a ki-atte mate tua hi in ah. Tuni in ah Zoland te in ah ZRA te kiangah kong huh ding uh hiam cih ngetna nei cih khawng pen no inn lamah Zo, PDF Zoland lamte in ah tua ban kihuhna om ngiat lo hi, kingetna om ngiat lo hi cih tawh kisai PDF Zoland lam pan na hihna tawh kisai tua zong khatvei nong gen behsak lai dia. Tua tawh kisai a hi le bel huh ding ci zong gen lo, zong a tua vai a CNA te do ding vai ci zong ko zong a thei khol hi lo. Ela a ko den a ci dan ma ko a tua lam tawh a buai ngiat hi lo ko pen. A phuaisi khat ka ding nau pen State Council deih lo a ding keu ciang a State Council bek tawlan ding ila phuaisi khat le khat kikal a ko pau nuam lo maw a tawpna. Tua ila tu laitak zong hi den a ci dan ma yoh teng sisi ni nang teng tawh i bawl laitak, kibuai mahmah laitak ila tua lam a amau i a na khat vai tawh bel ei bel kithei vet lo ci mai le a tua dan hi. Ila line tunga kitingte pen a mipite thei ding a bel line tunga kiting khempeuh a tamzaw pen uphuai lo hi. Hi ground a ten a lesi bang ci dia a sem kawm le a thei kawm hi pah hi cianga line tunga pen i dang peka zong a kigen gen ci mai leng maw, ei Zoland te zong kigen, a ZRA te zong kigen ci dan mai line tunga gen khempeuh zong a up ding hi kei tulai hun maw. Um leng tulai taka kibuaina laitak ei ciang um leng lam kikhel thei mang hi. Tua mipite theih dingin gen nuam ing tua bel. Lungdam mahmah ina. In tua le tulai tak bel ei Chinland Council te i a tua galvai a tuam, Brotherhood te i a vai a tuam hi ina. Tua ahih manin ah mipite lam panin ah, keu hi taka Sia Robert ahi zongin ah, kei ZFU PDF Zoland PR panin ah mapang khat ka hihna tawh maw. In mipite tung kong vaikhakna uh ah online a lai ki-at, ahih kei leh a thei banga a gen phauphau pawlkhatte i thugen pen i up loh ding. Tua ciangin ah tua bang i theih nop a leh PDF Zoland page ahi zongin ah maw, lai hong kikhakte pen hoihtaka lai tawh hong kidong setsette pen hoihtak ma kidong kik hi cih tua zong mate, hong gen nuam ing ina tuni ina, Zomi sungah tulaitak bel i Zomi mipite in a thuakna zong om. Tua ahih manin ah tuni ina, mipite ina hi taka PDF Zoland piancil i mu mate, Sia Robert mahmah in hong gensak leh cih, tunai a buaina teng tawh kisai ina, hi dan a hong gensak lungdam mahmah cih tua zong Sia Robert tung hong gen nuam ing. Ina, tua mailam ah hi dan gentehna ina miuh teng taipuai khawng om leh PDF Zoland in mipi tawh kizop dan ding khawng bang dan gelna om a mate, gentehna ina, miuh teng taipuai khawng hi teh, tua dan a bangmah gel lo a pai ziau cih zong hong hi thei khin lo ding mah mate. In mipite tawh kizopna khawng e le, tua tawh kisai ina mipite tungah tua bang om leh ko tua dan, tua dan hi ding hi cih vaikhak nopna khawng a om thei dia? Tua miuh teng na khat hi leh pen, i gen khol lo hang pen bangci dia, kithei maw. Nidang a zong, gen khol leng pen, bangci dia i galte lam pan kiging kholhna nei zong ina en i mawh zah sang, ma kitung lo thei tung khat hi cihte cha lo hi galvai hi leh. Yang pen mipite kiging ding a, a tua hun khawng ciang hi leh, hih Zangam lam te bang hi leh kiging dan om a uh. Miuh teng pen bang hun piang ding ci pen, miuh teng i cih hang pen zatka yet dan a kiteng ding hi lo hi leh, a kha tawh sawt thei. A kha tawh sawt hang zong ni thapai kikap ding la hi lo hi leh, ni khat ni nih kikap ding la, kal khat kal nih kikhawl, kipang cip thei ci dan tuamtuam om thei maw. Sisi a tua kan om ei ciang a, a dik a mipite lam pan hi leh, sana yet kha leh hi, ka lim leh, hi set tua hi, ka duh cin bung khu cin hi zong maw, tuate, a ready in, tu leh tua khawng in te kong gen thei ding. Thupi mahmah hi tua zong mate. Kucik ciang cih pen kigen thei lo mawk a mate. In tua bel thupi peuhmah ina, mipi lam pan ina, a tawntung a ready a i om ding. Tua thupi pen ve suak ve maw. In dum to zo, ahi zong ina, tua dan ina, galtaina, i taina ding khat peuh om ciang zong mate. I van a kisam valval zaw deuh teng khawng zong maw. In mipite tungah ken mimal ina kei ka gen nop a bang hiam cih leh, kigin kholh ding pen bel thupi mahmah takpi ding maw, dum tawh a kipan. Tua ahih ciang ina, mipite Pasian in a hoih pen ina hong gelsak hen la mate, dena i cih dan ina, piancil i mu pan hong gen dan ina, miuh teng taipuai cih pen, kha khat zong hi thei, bangtan sawt ding zong kigen thei lo, cik ciang cih zong kigen thei lo suak ahih teh mate. In, tua khat hi in cin lungdam mahmah ina, in tua in hong gensak teng zong, kician mahmah leh, kicing mahmah leh, mipi tungah na vaikhak teng zong, thupi sa mahmah ing ei. In tua ahih man ina tuni i dan ina hun ngah lo pipi mate, inn lam ah zong galvai om ahih teh, no zong manlah mahmah ding, tua kawmkal ah nang hi dan a hun nong piak manin lungdam cih tua ken hong gen nuam ing in, a tawpna, mangngilh ahih kei leh mipi tungah na vaikhak nop khawng om a leh tua nong gensak lai dia. Mipi tungah tua vai tawh kisai leh pen, a tamzaw pen hih mi bangci dia, mi pina na khat ten pen i tadin pen tihcia zaw in la, line tunga te pen um kei leng maw, tua a dik a gen nuam ing. Tua line tunga te i up leh bel ei khat le khat kian khial thei in la, a ua lam hi zong, ei lam hi zong, bang ci leng ei dingna pen mipite hang a kiding in la, tua mipite khat le khat etkhial lo nang ei, line tunga a zangten zong a thei ding a, ei mahmah in zong khat le khat a ki-etphialh lohna hanciam ni la. Koi dan kilem thei ding cih bang dan pen ngaihsun zaw ni cih tua hong gen nuam ing. Tua khit teh hih myo tein sisinye tawh kisai bel, a dik a tua hun ciang zong mipite mah in hong panpih le mah, ei i ngimna maw, i matunna a tang a gualzawhna kingah ding hi. Ei ko bek hi galkap lam bek tawh bangmah khih zo tuan lo ding ciang a ko sunga mipite mahmah in zong thang pia toto lai un cia tua mipite tungah tampi vaikhak nuam ung. Tua na cih lian thupi sa mahmah in, no bekin hi thei lo mate, mipi in hong panpih lo phamawh, myo tein ciang a mate. In tua ciang a na nidang in a i commander pi pan zong a gen zel, myo i teng phial le zong i theng kik nading kigin kul ci a kipan maw. Mipite lam panin a amau a kigin, hong huh nading a kigin nading zong tua zong tua na gen kiau pen thupi sa mahmah ing ei. In lungdam mahmah in a, in tua mipi i bangci dia hih tulai a thuthangte i up pahpah loh nading cih tua PDF Zoland piancai lam panin a tavuan khanpipa Sia Robert in tuni hong gensak hi in a, kei zong PDF Zoland PR panin a mapang khat ka hihna tawh tuni in a tulaitak a mate i gam thu ah tulaitak a thupiangte pen mipite in i khinkhai theih nading bang a man hi a man lo. Tua ciangin a online khawng a ut ut a PDF Zoland te tua ci an huansak cih khawng tuate pawl pen mipi in a tel khelh loh nading deihna tawh tuni in a hih video panin a hong genkhia hi ung. In tua manin a mipite lam pan zong thuman le thuman lo khenkak in tua ciang online tungah minsel in a lai ut ut a mipite a khemkhemte zong hong ngaihsun pha mahmah un mate. Mipi minsel a at a kuaman hong theih loh hang hong thei gige, hong tel gige khat om hi. Tua an nei, tua Pasian a um Zomite i hih manin a i mipihte khem lo ding in a thuman tawh, thuman deih a hizah a nuntakna a beisa zong tampi tak om, a bei lawh tampi tak zong om. Ahi zongin a thuman a ding a nasem nuntakna a kipia i mipi galkapte nuntakna a beisate i piakkhiatnate ngaihsun kawmin a online ah ahi lo lote at ding pen hi thei leh khawlbawl leng hoih ding hi. I theih bangin a a gen phauphau ten zong i lah ding om kei leh gen loh ding thupi ding hi cih tua teng tawh tuni hih teng tawh hong khawlbawl nung. Mipite zong Pasian in hong kemciat ta hen. Lungdam ei leh. Aw le, lungdam ei leh. Lungdam ei Sia Robert maw.